Y cuinnach leat gur léimúid dán agus gur phléimúid dán inné faoi Theache. Wel, tasúmúid inis agus léimúid fríd bhuireháin eile innéntí. Theache. Theach egan seilide, theach beg crín. Tógan se leise a chrín. Theach ag mada I mo sa chlós. Doras bra mórán gan éoig. Theach ag an spidóig, iste I dar, ifachaí bega an gur. I neomh, híl me go mete go hálinn a gomach muid versa eile le cur leis. Versa faoi mo theach hain. Nis, feiceann muid an seo go bhfuil cheire líne ar a glár, as tú céim fá. Má thú, mar go bhfuil cheire líne sna versaí eile. Mar sin, cuireann muid cheire líne sa versa seo chomh maith. Nis, I dtugadh muid aon cheol eile faoi dara measú faoi na versaí eile. Faoi na línta fiú I ngach versa. An bhá má thugtú faoi dara go dosíonn gach líne le ceann letir. Go hondúil tosíonn muid abertí le ceann letir. Ach sa bhilíocht nó I náanta is féidir línta a chosí le ceann letir chomh maith. Mar sin, fan go bheice me. Theache bega deasa iad go léir. Mar se, tá sé go háling. Theache bega deasa iad go léir achas fearr go mórlam. Achas fearr go mórlam mo theach beg hain. Mas tú scríobh muid sin? Wa pápergus peann luiad? Tá muid. Cidirt muid. Theache bega deasa. Tí cuil an mha. Tá muid a ceann letir. Theache beg. Bega. Deasa, dí cuil, deasa. Deas ar dús, deasa. Iad go léir. Cidiú bud iad. Tá muid le ceann letir. Iad, go. Go. Léir. Lán stad. Theache bega deasa iad go léir. Cidiúirt muid an sin. Achas fearr go mórlam. Ach. Ceann letir. Ach. CH. Ach is fearr. Is fearr. Go a ríist. Mór. Lum. Mo theach. Mo theach. Mo theach. Beg. Hain. An bhá. Scríobh muid féin. Mo theach beg hain. Lán stad. Léigh muid fríd? Theache bega deasa iad go léir. Achas fearr go mórlam mo theach beg hain. Thar bar.